Nawr nes sydd mewn blaenau ni rwan ydy'r rhagbrawf trin gwlan agored pob gwlad 5 dafad i'w chnifio gan y cnifwyr 2 gnifiwr felly dan gyfrifoldeb bob un o'r lapwyr gwlan Ffion Jones ar 1 Menna Breeze wedyn yn y canol a Manon Johnston Cymru bob un o'r merched yma rwan yn herio ei gilydd ar hyn o bryd mae pethau yn mynd yn eitha gwastad. Mae'r cnyddiau'n dod oddi ar y defed yn daclus dros ben a pawb wedi bod yn lwcus iawn gyda'i tafliadau. Dyma ni fan hyn, Manon Johnston sydd wedi bod yn magu profiad dros y blynyddoedd diweddar yma yn Seland Newydd yn yr Ynys y De. Bob un o'r merched yma wedi gwir wedi bod yn teithio mwyn magu profiad. Menna Breeze yn adnabyddus wedyn yn y canol, ond ar hyn o bryd da ni'n edrych ar Ffion Jones yn lapio a gorau fod dyna ydy'r cnu yma achos mae rhaid cael o i mewn i ofod bach wrth gwrs yn y bacloth. Manon Johnston wedyn yn lapio yn gyflymach yn y marn i ar hyn o bryd na Menna Breeze. Tafliad wedyn arbennig gan Menna Breeze o hynna yn y canol a mae hi yn gyn bencampwraig yr adran y dechreuwyr yma y llynedd ac felly drychwch pa mor gyflym mae pethau'n cynyddu o ran adeiladu gyrfa i chi eich hun yn yr swydd y trin gwlan yma. Tafliad ardderchog ar y bwr yma gan Ffion Jones ac un arall wedyn chydig bach dros un ochr yma'n hyn gan Manon Johnston ond Ffion Jones rwan yn lapio pedwerydd cnif yn credu. Mae'r cneifwyr yn dirwyn i ben yn ar y deg ar hyn o bryd 5 dafad fel o'n i'n sôn. Cwlwm holl bwysig wedyn unwaith mae'r gwlana wedi hel at ei gilydd ychydig bach o amhurdeb y fanna. Holl bwysig bod hwnna'n cael ei dynnu allan neu mi fydd ond dibrisio'r gwlan. Da ni'n eisiau hynny gyda gwlan mor rhad ag y mae o'r hyn o bryd. Ychwanegu gwerth ydy'r bwriad trwy drino man hyn. Menna Breeze wedyn yn y canol yma hyn. Does a ddim am eiliad i oedi yma. Gwylio'r ddwy rwan yn ochr yn ochr a'i gilydd yn tynnu amhurdeb y fanna mae Manon Johnston. Roedd o'n i cheg myndiau ni tra bod hi yn gwneud yn siŵr bod gweddill y cnu yn cael ei glymu. Mi eith hwnna o'r ceg i'r bwced yn y man dwi'n siŵr mwyn i allu anadlu i orffen y tacluso dan y bwrdd. Ond ar hyn o bryd mae'n edrych yn dda iawn ar Menna Breeze tra bod ni'n gwylio Ffion Jones yn clymu i chnu ola a hefyd Manon Johnston eisoes wedi cwblhau y dasg. Felly pwy fydd ar llaw i fyny gyntaf tybed ar ôl tacluso dan y byrddau. Mae'n mynd i fod yn dyn tro yma 2 merch o Gymru cofiwch sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd 2 merch ifanc iawn ond sydd yn brofiadol dros ben yn gofalu a'n gymaint a 5 cneifwyr ar y tro a sicrhau bod y gwlan mae gyd yn mynd yn daclus i mewn i'r baclothau. Mae'r her yn anferth chwarae teg iddyn nhw ac mae nhw i fyny i'r dasg. Mae hynny yn amlwg. Menna Breeze rwan wedi casglu yr holl fanion at ei gilydd y gwlan man ac yn dod tuag at y bwcedi rwan. Yr un peth yn wir am Manon Johnston. Chydig ar ei holi fodd bynnag ydy Ffion Jones ar hyn o bryd. Menna Breeze a Manon Johnston. Pwy fydd i godi llaw gyntaf tybed canolbwyntio ni ar Menna Breeze ond yn y cefndir yma na tra wnaethon ni hynny Manon Johnston yn codi llaw chydig bach o flaen Menna Breeze. Felly Manon Johnston llongyfarchiadau iddi hi am gwblhau'r dasg yn gyntaf.